Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, direct akini di Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, anda ad d-nawi ɣef waṭṭan akini, coronavirus, ar wanda yewweḍ daki ɣur-neɣ, anda yewweḍ dinna ɣur-wen, anda ma tellam, ama dakini di temdinin neɣ tudrin n tmurt n Leqbayel, neɣ tmurt n Lezzayer, ama di tmura n berra, anda tettidirem akkit Leqbayel-nneɣ, Izzayriyen akkit, wid yebɣan ad d-kkin yid-neɣ, lɛeslama-nwen, s lferḥ d ameqqran ara d-nexdem direct akini, akken ad d-nawi isallen ɣef wayakini, ad d-nini kan dakini di tmurt n Lezzayer tamezwarut, agemmuḍ neɣ ma nezmer ad as-nini le bilan n waṭṭan akini yuli i tikkelt nniḍen, yettali yernu si 10 ad yettali, iḍelli yuli s 10, ass-akini s 10, donc wwḍen akkagi tura 82 n yemdanen i yuḍnen, ɛla ḥsab aɣlif, ministère de, taɣlift tezmert, neɣ le ministère de la santé, i d-yennan belli wwḍen 82 i yuḍnen aṭṭan akini, confirmé, i lweqt ideg llan tmanya i yewwḍen leɛfu Rebbi. Donc, yuli diɣenni i tikkelt nniḍen, ula d le bilan, les décès, u ɛla ḥsab kra i d-yewwin ɣef wayakini, le taux yuli kter tmura nniḍen, par rapport à les habitants, par rapport ɣer le nombre de malades diɣenni, c'est important wid yewwḍen leɛfu Rebbi. D acu kan, ad d-nini dakini di Tizi Uzzu, i Tizi Uzzu akken ur t-id-nniɣ, siwel direct deg umkan zgelli, nniɣ-awen kullec yetteddu akken iwata, menɣir les infrastructures sportives akked culturelles yettwaɣelqen, leqhawi, akked diɣenni d leǧwameɛ yettwaɣelqen. Ayen nniḍen yefteḥ merra, kullec ileḥḥu am zik, ur yelli d acu ibeddlen. Nwala belli leqhawi fetḥent, xas qwan lɣaci daxel, keččmen aṭas, setten, ttessen ayen yellan. Nwala balak snat akka leqhawi, nwala-tent mebɛid belli ɣelqent, mais yecba-yaɣ-id Rebbi, c'est parce que c'est des cas particuliers, wa yesɛa un décès, wa yesɛa, wa iɣab, neɣ peut-être c'est une initiative personnelle. Nwala diɣenni acu ibeddlen balak di les pharmacies, les pharmacies, nɛedda-d zdat yiwet la pharmacie, nufa-d xedmen-d ṭṭabla ar tewwurt, bac akken ur keččmen ara yemdanen ar daxel, xaṭer le comptoir daxel izeyyer aṭas. Donc, mi nesteqsa les pharmaciens i ixeddmen dinna, nnant-d c'est pour éviter pas trop de rapprochement des clients, xaṭer aṭṭan-agi yuɛer, c'est normal. D acu kan, wid i d-yettaẓen ar tewwurt, ttemlilen, ttemḥettitin dinna, nekk déjà mi heddreɣ yid-sent, bɣiɣ ad d-aɣeɣ ciṭuḥ akka n ddwa, mḥettitin-d, imdanen ur ttarran ara ddehn-nsen belli ur ilaq ara ad ttqerriben ar wiyiḍ, ad rjun le tour-nsen, bac ad d-ɛeddin, amer d lebɣi akkagi. Win mi ara tiniḍ akkagi, ad s-tiniḍ a weldi, yella waṭṭan, il faut faire attention, ur ttqerrib ara, rju-d le tour-ik, ssiɣ cwiya ar deffir, umbeɛd xaṭi ad d-iruḥ direct ar zdat-ik, ad yebɣu ad d-yesɛeddi afus sennig uqerruy-ik d ttrebga. Donc, le vrai coronavirus yella di leɛqul n wid ur yesɛan ara leɛqel. Voilà, c'est l'ignorance, c'est malheureux. Ayen nniḍen, iberdan ččuren d lɣaci, ttɛeddayen, ttuɣalen, normal, normal, ɛemmu, akken qqaren dakini ɣur-neɣ. Diɣenni, d acu i nezmer ad t-id-nernu, les marchés, normal, wa yeznuzuy, wa yettdakkal, les places, tella yiwet la place 17 octobre, dakini, rrif umarci, rrif le jardin, akka i d-tettwalim akkin, en face, seddaw lǧameɛ-nni i d-tettwalim akkagi, ttemlilen dinna imɣaren, ttdumunen, ttuxamen, imahat c'est un danger fell-asen, mais ur tt-ẓran ara. Nekkni ɣur-neɣ dduklent aṭas tlufa, tella l'ignorance, il y a un manque de sensibilisation. Nekkni nxeddem lmeǧhud-nneɣ pour sensibiliser, ur nettqellib ara ad nexdem kra iɛekkiren neɣ ayen, ad nettqellib ad nsensibiliser, ad nerr lwelha n yemdanen akked imḍebbren, pourquoi pas, bac akkenni ad ttarran lwelha-nsen ar wayaki. Nekkni ttrajun imahat ayma ɛedda, am ticki ttrajun yemdanen ayma nɛedda ar niveau 3, d wamek ara d-inin i yemdanen qqimet deg uxxam-nwen. Non, axir i tura ad teqqimem deg uxxam-nwen, ad tṣebrem le temps, ayma le 5 avril, ayma le 10 avril, bac ad d-teffɣem, aṭṭan-agi imahat ad iɛeddi. Mi ma yeqqim akkagi, yezmer ad yettnerni. Nekkini akka ttwaliɣ, ad yettnerni s waṭas. Ttwaliɣ akkagi deg iberdan, les magasins ssiriden, ttuqam mi ssired neɣ ur tessirdeḍ. Parce que ma yella ad tessirdeḍ tura, wayeḍ ad d-ikcem, ad d-iɛeddi, ad ak-yerkeḍ, wa k-yuqem. Ça ne sert à rien. Nettwali diɣenni di kra, di lbaṭimat, deg winnat, des initiatives limitées, anda ssiriden diɣenni, ama di tudrin, ama, mais tant qu'il y a les gens, ils sont regroupés, d ayen yessexlaɛen, yezmer ma lehlak ikcem, ad iḥudd Rebbi. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad d-iniɣ di tṣebḥit-akini. Ad d-iniɣ diɣenni llan wid yettprofitin, imi yella, llan bɣan imdanen ad uɣalen ad qqimen deg ixxamen, yeffeɣ-iten daɣen sselɛa s waṭas, akken yewwi-d les marchés, il y a une forte demande, donc sulin leswami, sulin leswami, mais imi ɛedda ɣer le ssuq, dagini i tlemmast n temdint, ar wid yeznuzuyen diɣen di tḥuna, ufiɣ lɣaci ixuṣ, c'est mal calculé, wid akken yessulin leswami aṭas, et ils ont perdu, ils ont perdu la partie. Ma tkemmel akka, ma tkemmel akkagi, tessali i ssuma, sselɛa, le risque ad teqqim akkenni ɣef les étalages, et c'est tant mieux. Menɣir les fruits nwala-ten normal, akken ttnuzun uqbel, mais les légumes ulin, ulin s waṭas, c'est trop cher. Llan kra les commerçants nwala-ten dakini di lmarché couvert, akken walan sselɛa ɣlayet bezzaf di leswaq de gros, donc ur d-wwin ara sselɛa. Et c'est mieux, akken i axir bac wid akkenni lmarché de gros, d nutni ara ixellṣen, xaṭer nutni yessalayen mliḥ, u diɣenni ar wid les mandataires, wid yeqqaren, ttawin-d sselɛa, znuzuyen-tt, donc d nutni i peut-être yettspekulin, eh ben, nwala dakini yiwen ukummerṣu ur d-yewwi ara sselɛa, parce que yeẓra ad d-yawi sselɛa ɣlayet bezzaf, tamezwarut amek ara iqabel les clients-ines, tis snat, c'est vraiment aberrant amek ara ssalayen sselɛa akkagi. Donc, d waki kan le tableau général i wen-id-nniɣ, pour le reste, ur iban d tafsut, ur iban d ccetwa, ur iban d unebdu, yeḥma lḥal kra, ageffur ulac, ad tt-iqil Rebbi, ad iḥudd Rebbi, aql-aɣ yir lḥal lḥaqiqa. Donc, voilà, waki c'est un témoignage i wen-id-wwiɣ akkagi, ayen observiɣ akked dakini. Le reste, ttɛeddayen imdanen, leḥḥun, ttruḥun, ttuɣalen, normal. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid. Ad neqqim akka arma d 12, wi bɣan ad d-yawi awal ɣef wayakini, anda ma tellam, asawaḍ ɣur-wen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid deg Tizi Uzzu, anda tzemrem ad d-tinim ṛṛay-nwen ɣef le sujet n wass-akini, akken teẓram. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ad d-tawim les témoignages, amek i tettɛicem tamsalt-akini, anda ma tellam di ddunit neɣ daki di tmurt. Azul. Azul, lɛeslama. Azul a Dda Muḥ, azul imsefliden merra. Amek i tettiliḍ, ça va? Aniwa, waqila d Yusef? D Brahim a Dda Muḥ. D Brahim, semmeḥ-iyi a Brahim, ya, tettuḍ. Meḥsub ad k-ɛeqleɣ a Dda Muḥ. Amek, cwiya, ça va, ça va, ffɣeɣ cwiya ɣer berra, qqleɣ-d, voilà. Neɣ tdewwreḍ ṣṣbeḥ-agi ciṭaḥ di Tizi Uzzu? Dewwreɣ, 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 akka, je voulais informer, en même temps, bɣiɣ ad aɣeɣ un petit médicament akkenni. Donc, voilà. Xedmeɣ-awen-id en direct. Voilà. Ulac lɣaci xilla a Dda Muḥ, ulac? Yella, yella lɣaci normal, normal akk. Wallah ya lɣaci tura ur ttḥadaren akk iman-nsen, neɣ ur ẓriɣ ara wigi acu ttṛaǧun. Neẓra ara. Ad nejmaɛen. Ur ẓriɣ ara. Ur neẓra ara, wallah ma neẓra, vraiment. Wallah ya, wigi, wallah a Dda Muḥ, mer d lebɣi, akken nesɛa nekkni tudrin-nneɣ, nekkni nesɛa comité de village, normalement les comités de village ad hedṛen les citoyens n taddart-nni, ad fken un petit message, ad ruḥen, ur ẓriɣ ara, balak ad ruḥen s ixxamen, ad s-inin ilaq ad tnejmaɛem. Ilaq ad ḥerken cwiya i tudrin, neɣ ma tkemmel akka, wallah a Dda Muḥ, ma d ayen yelhan. Ubeḥri i d-yusan. Surtout wid d-ittṣubbun i tudrin, ttruḥun-d ar temdinin. I tudrin ma yuḍen wabɛaḍ, ẓran-t. Ma yiwen iruḥ-d d'une région ar taddart, ẓran-t. Mais win yettruḥen ar temdinin, i temdinin, peut-être il y a un problème dinna. Yezmer ad d-yemlil d yiwen yuḍen, voilà, ad t-id-yawi s tuffra ara d-yekcem coronavirus ar taddart, umbeɛd, ya Laṭif, voilà. Ad iqerreɛ Rebbi. Ad iṣer Rebbi, iṣer-aneɣ akk, iṣer akk ajmaɛin akk merra akken qqaren. Ncallah, ncallah. Ala, a Dda Muḥ, Allah, ya lɣaci n wass-agi, ur ẓriɣ ara acu ak-iniɣ. Ad thedreḍ, neɣ ur theddreḍ ara, ur ẓriɣ ara. Mazal ur fhimen ara. Mazal ur fhimen ara ciṭṭaḥ. I kunwi dinna, a Brahim, amek i tettɛedday taluft? Aql-aɣ a Dda Muḥ, aql-aɣ, neɣ ma akken qqaren, nejmeɛ am nekkni am medden, voilà, ciṭ n sport, ad teffɣeḍ akka, ad tdewwareḍ ciṭṭaḥ rrif uxxam-ik, ad d-tuɣaleḍ, neɣ muc aql-ik teqqimeḍ deg uxxam. Voilà. Parce que tura a Dda Muḥ, ma la ṭṭfen-k, txedmeḍ une fausse déclaration, yezmer ad k-wten en double a Dda Muḥ. Ah oui, hein? Mačči 35 euros, yezmer ad k-wten en double. Voilà. Eh oui. Yernu a Dda Muḥ, ad k-d-iniɣ, dagi aṭas i s-iqqaren, llan wigad iqqaren, kinin, s tṛumit, kinin, je m'en fous, nekki, d-rrig ara, tfehmeḍ-iyi? Oui, oui. Muḥ, mi tɛedda akk lḥal, mi tɛedda akk, ubeḥri akka ɣ-d-yusan akka, ad convoquer a Dda Muḥ, c'est la justice, hein? Bien sûr, bien sûr, akka i yettwaxdem normalement, oui, oui. Sufella, mačči d lɛebd kan i d-yennan, c'est la mairie teffeɣ i d-nnan. Tusa-d sufella a Dda Muḥ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est la réalité. Axaṭer poste, personnes, d lɛaqul, mais tagi a Dda Muḥ ur tesɛeddi ara, ɣas ur tesɛeddayen ara kan akka. Ah oui, ah oui, surtout les questions de principe, ẓriɣ timura, winnat, ulac akellex. Ah wa, Dda Muḥ, Allah, ça va être chaud, ma akken qqaren. Mačči ḥaǧa n teqsirt tagi. Ah, ils ont intérêt. Ah, voilà. Timdinin akk a Dda Muḥ, tura i Paris, yessiɣ lḥal, ad truḥeḍ, zeɛma ad k-d-inin ad truḥeḍ ciṭa, ad k-id-ḥebsen. Akken, voilà, aniɣer ad truḥeḍ. Yezmer ad k-d-yini, ma la txedmeḍ a Dda Muḥ une fausse déclaration, akken, awi-d ar dagi, siwel aniɣer akken ad truḥeḍ akken. Est-ce que c'est vrai, mačči, la, d tikellax. Mais il faut que a Dda Muḥ txedmeḍ une fausse déclaration direct, ad k-xedmen l'amende, mais ur tettɛeddi ara, parce que c'est enregistré. Tfehmeḍ-iyi? Tfehmeḍ les coordonnées-inek, mbeɛd ad k-tsiwlen à la justice. Absolument. Eh ben. Ah, wallah, ad iṣer Rebbi kan a Dda Muḥ, voilà, iṣer akk. Ad iqerreɛ Rebbi lebla-yakini, wala ar tuɛar. C'est difficile, hein. Nekki tura mi ffɣeɣ, ufiɣ c'est difficile. Ad thedreḍ d yiwen, xas mebɛid, c'est problématique. Ad tettuciḍ yiwen, ya Laṭif, ad teqqimeḍ rrif n yiwen, ya Laṭif. C'est vraiment, mais quand même, llan wid qui font attention, hein. Llan wid ixeddmen les bavettes-nni, llan wid ixeddmen akkit, voilà. Llan, ilaq ad ḥadren iman-nsen medden a Dda Muḥ. Tuffɣa-agi tura, ma teffɣeḍ ulac aniɣer, ulac acu ad txedmeḍ, aniɣer ad teffɣeḍ? Ah, xir ad teqqimeḍ deg uxxam, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. Iman si tura akk-agi, wala ma ilḥeq-aneɣ-d, ma ilḥeq-aneɣ-d a Dda Muḥ, atan ad teḍru, ẓriɣ ara, akteṛ akk, berka teḍra am akteṛ l'Italie. Absolument. Parce que ad tawi a Dda Muḥ. Ur nesɛi ara, yernu ddula-nneɣ ad ɣ-teḍqer. Sidi, tura xaṭi, tura ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ akkenni, mais en fonction, ula d ddula diɣenni akken tesɛa i tezmer ad tqabel, c'est tout, hein. Ur nesɛi ara a Dda Muḥ, ur nesɛi ara ad tawi, ad tebbi ṭraḥ ḥrir a Dda Muḥ, nekkni ur nesɛi ara. Wallah, ra, atan ad twaliḍ akken d takucit tilawin, leɛnaya-k a Dda Muḥ, agan tilawin, lqaɛ aganent. Déjà, akkagi, en temps normal, c'est vrai, c'est vrai. Donc, il faut faire attention. Voilà. Safi, ma nettif am akken qqareɣ, nekkini, ayen umi zemreɣ a Dda Muḥ, am akken wi d-semḥasen nekkni la chaîne-agi-inek, ad sen-iniɣ i winat, wigi, les comités de village, les comités de village, ad ruḥen ad hedren akken les citoyens i taddart, ad ttɛeddin ɣef ixxamen, ḥadret ciṭṭaḥ, nettoyet ciṭṭaḥ, heggit iman-nwen i ccɣel-agi, parce que ma yusa-aneɣ-d lebla-agi, atan ad texdem axeṣṣar. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Ba, tanemmirt-ik a Brahim, merci mi d-tsawleḍ. Merci a Dda Muḥ. Ass igerrzen a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik. Ɛla xir a Brahim. Plaisir. Ṣaḥa, merci. Au plaisir. Ṣaḥa. Asawaḍ ɣur-wen, donc, d Brahim i d-isawlen, yewwi-d son point de vue, yenna-d, c'est vrai, nekkni dagi, déjà en temps normal, c'est difficile. Nekki, personnellement, ruḥeɣ bac ad d-awiɣ, enfin, un médecin yprescrit-iyi-d un examen un peu spécialisé. Ruḥeɣ pour un, yefka-yi-d un rendez-vous dans 7 mois. Donc, en temps normal, déjà, un rendez-vous pour 7 mois. Imaginons en temps de crise. Pourquoi ? Parce que ulac sbiṭarat nniḍen, yella yiwen sbiṭar, sin, dakini neɣ tlata ileḥḥun mliḥ, dakini i Tizi Uzzu. Mais ma ulac, donc c'est un problème. Voilà. Azul. Azul, oui, lɛeslama. Lxir a Dda Muḥ, lxir, c'est Massinissa Kicham de Montpellier. Lɛeslama, ça va ? Nteddu, hein, avec ce qui se passe actuellement, oui, oui. Oui, oui. Aql-aɣ deg uxxam a Dda Muḥ, on est comme tout le monde, on est, absolument, on est à la maison, on prend notre mal en patience. Oui, voilà, oui. On attend ad tɛeddi akk teswiɛt-agi, ncallah. Ncallah, ad ibɛed Rebbi lebla. Ana ttwaliɣ ɣur-wen dinna cwiya kan a Dda Muḥ, les gens, ils sont pas conscients. Ils sont pas conscients, oui, c'est l'ignorance et les responsabilités diɣen, hein. Illa dduklen. Voilà. Amek? Ah, voilà. Je sais pas, wallah, ma ẓriɣ a Dda Muḥ, j'ai eu les parents dernièrement, sawleɣ-asen ar tmurt, xaṭer din i ttilin. Mi sen-siwleɣ, ufiɣ baba, wallah, ufiɣ deg marché a Dda Muḥ, wallah. Twalaḍ? Ufiɣ deg marché, yenna, amek akkagi, medden ttmettaten, kunwi, yeɛni, tettqeṣṣarem. Nwan d akellex, nwan d akellex yimdanen. Wallah, C'est malheureux, hein, ttraǧun arma teḍru twaɣit i wakken ara d-réagir. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ah, non, non, c'est pas normal, a Dda Muḥ. Mais daɣen, tella la volonté daɣen, il faut daɣen, il faut tous les commerces-agi daɣen, ilaq ad ɣelqen, dagi ad ɣelqen akk les restaurants, leqhawi. Ouais. C'est ça, hein, les lieux de regroupement-agi irkelli, il faut les fermer. Ih, nekkni tura heddren akkagi, tura je viens de voir sur la page Facebook n Radio n Tizi Ouzou belli les cafétérias, salons de thé, restaurants, débits de boissons alcoolisées, bars, restaurants, dépôts de boissons alcoolisées seront fermés à partir d'aujourd'hui jusqu'à nouvel ordre. Wakini d ayen i d-yenna ɛla ḥsab Radio n Tizi Ouzou, yenna-t le directeur du commerce-agi, Mass Ɛǧabi Kada, mais lwaqiɛ, ffɣeɣ-d, ẓewreɣ-d di Tizi Ouzou, ufiɣ-d leqhawi llint, les restaurants llin, donc entre les déclarations et de la réalité, il y a, balak sya ar tameddit, ad nwali sya ar tameddit ma ad ɣelqen neɣ xaṭi. Voilà. Yezmer lḥal, a Dda Muḥ, wa yezmer lḥal, balak d'ici ma yenna-d ass-agi, c'est-à-dire, normalement tameddit-agi tout sera fermé. Eh, non, mais tagi d Radio Tizi Ouzou, hein. Radio Tizi Ouzou, c'est un organe officiel, donc ulac akellex. Exactement. Donc, imi twaliḍ akkagi, c'est un peu problématique entre ce qu'on déclare et ce qui est sur le terrain. Nniɣ-ak leqhawi akk llint, ah. Voilà, men ɣir wala un café yeɣleq. Voilà. Un café yeɣleq. Akk di centre-ville. Dagi wala, c'est des procès, hein. Dagi wala, c'est des verbalisations. Ils verbalisent les gens, hein. Kkaten medden lǧib, eh ben, les gens, ils respectent. Ah, bien sûr. C'est comme ça qu'il faut faire. Ah oui, oui. Voilà. Donc, nous, on fait attention, on a, voilà, on fait attention. Et normalement, c'est tout le monde qui devrait jouer le jeu, hein. Absolument. Xaṭer mačči arma, eh oui, tura, Dda Muḥ, il faut quand même faire un petit peu de stock, hein. Xaṭer, d'après ce que j'ai vu, il y aura peut-être une pénurie de, au moins les produits alimentaires de base, hein, le riz, les pâtes, tout ça. C'est bien de faire un petit peu de stock à la maison. C'est surtout, il y a une double action, il y a les spéculateurs, yetteffren sselɛa bac ad tt-ssalin, ad tt-znuzuyen s wudmawen, u ad tt-ssaɣlin. Llan wiyiḍ yettawin kter n wayen uḥwaǧen. Tfehmeḍ amek? Donc, exactement, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Donc, tura, yiwen, win yettawin kter n wayen yuḥwaǧ, normalement, c'est au commerçant ad as-yini, non, tebɣiḍ ad tawiḍ snat tcekkarin, 10 kilos, par exemple, n ssmid, ad as-yini, ur k-ttakeɣ ara snat tcekkarin, k-fkeɣ kan yiwet tcekkart. Il faut qu'ils participent, les commerçants. U tis snat diɣenni, ma yesɛa un stock, ur ilaq ara ad t-yetteffer ɣef yimdanen. Iruḥ-d yiwen ad yawi, ad s-ifek. Ur yessalay ara ssuma diɣenni. Voilà. Dda Muḥ, ulac, ulac, malheureusement, la txuṣṣ, nekkni ɣer-neɣ txuṣṣ la conscience, incroyable. Absolument, c'est ça le Tura, problème. Akka, twaliḍ, c'est des pays modernes, c'est des pays avancés. Twalaḍ amek teḍra, aql-aɣ dagi, wala ara truḥeḍ ɣer le magasin, la queue, la chaîne, inat, alors là, di tmurt, n'en parlons pas. Absolument, absolument. Eh ben, Rebbi tabaraka kan a Dda Muḥ. Inchallah. Attention quand même, il fait, voilà, il fait ce qu'il faut, voilà, il faut se désinfecter, il faut éviter le contact. Voilà, tawafɣa-agi daɣen a Dda Muḥ, il faut ad tesneqseḍ, surtout pour les personnes âgées, akka am keččini, il faut éviter, hein. Oui, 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 d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Wala, dayen, ttwaḥettmeɣ, ffɣeɣ, voilà. هذه هي. En même temps, j'ai saisi l'occasion, nniɣ-as ad wen-d-xedmeɣ akka une petite vidéo, voilà. Ẓriɣ, fehmeɣ. Tura, par nécessité, quand il y a une nécessité, malheureusement, on n'a pas le choix. Absolument. Tura, c'est-à-dire même lwaḥed, akkagi, il faut se protéger, il faut le masque, les gants. Absolument. Voilà, c'est ça, hein. Absolument. Ad yefk Rebbi tawfiq. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, Ibrahim. Aya, ɛla xir. Massinissa, Dda Muḥ, ṣaḥit. Ah, Massinissa, ḥeqqa Ibrahim, d win yellan uqbel. Ah, nekkni s imɣaren ntettu. Massinissa, tanemmirt-ik a Massinissa. Aya, bqa ɛla xir. Dda Muḥ. Aya, bslama. Aya, bslama. Ṣaḥit. Ɛla xir. Donc, akkagi, ma tebɣam, ad wen-id-sɛeddiɣ d acu i d-yenna Mass Aǧabi Kada di ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ad t-id-nawi, puisque ça entre dans le cadre de la sensibilisation, xas akken steqsaɣ, ṭelbeɣ ttesriḥ, nniɣ-as de temps à autre, ma yella tewwim-d kra, ula d nekkni ma newwi-d kra, ma bɣan ad t-awin ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ça nous dérange pas. Donc, Monsieur Aǧabi yewwi-d awal, steqsan-t-id il y a une heure, en direct, donc sɛeddan-t-id di la page Facebook n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, tzemrem ad truḥem ad twalim ar dinna, ad nesɛeddi d acu i d-yenna, ur ẓriɣ akka ma d-iɛeddi la vidéo facilement neɣ xaṭi. Ad s-id-nsel i Mass Aǧabi, donc directeur du commerce, i d-yennan belli ad ɣelqen les cafétérias, les salons de thé, les restaurants, les débits de boissons alcoolisées, les bars, les restaurants, les débits de boissons alcoolisées à partir d'aujourd'hui jusqu'à nouvel ordre. Ad s-id-nsel i Mass Aǧabi Kada. Aql-aɣ di tnemhalt n ttjara, dima d ameslay ɣef wayen yeɛnan aṭṭan-agi n lvirus corona. Akka d-tsellem, yesteqsay-it Salem Xelwi. Salem Xelwi, c'est le directeur de la rédaction n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Ibanen di tmurt-nneɣ, di wilaya n Tizi Uzzu, deg ussan-agi i iɛeddan yakan, aṭas n leryuy i yettwaddmen ussan akked tesnawiyin d iswiren i tlata yid-sen, rnu ɣur-s leɣliq ama les résidences universitaires neɣ leqraya di tesdawiyin. Daɣen yeffeɣ-d ṛṛay nniḍen i yeɛnan lmaḥellat nniḍen. Yid-neɣ Mass Aǧabi Qadda, d imḍebber amezwaru. Décisions ont été prises ces derniers jours. Donc aujourd'hui, il y a d'autres décisions, bien sûr, c'est des décisions prises pour se prévenir et éviter la propagation du coronavirus. Quelle est cette décision ? Quelles sont ces décisions prises ce matin ? شكرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fell-awen. نتمنى إن شاء الله ربي يرفع هاد البلاء على البلاد نتاعنا وعلى كل الجزائريين وكل العالم. Donc القرارات اللي اتخذت على مستوى الولاية هي قرارات نلخصها في الآتي: منع كل أي أنشطة تجمع المواطنين، أي نشاط يكون فيه تجمع للمواطنين واحتكاك للمواطنين فيما بيناتهم تم الغلق نتاعو إن شاء الله بإذن الله. واليوم راح يكون فيه توعية بغلق المقاهي، المطاعم et les débits de boissons بصفة عامة. Donc أي نشاط راح يكون فيه تجمع للمواطنين راح يكون ممنوع، غير قابل، يعني غير مقبول باش الناس تتجمع في أي مكان في الظرف الراهن. Donc المطلوب من المواطنين هو تفهم الوضع والأخذ الحيطة والحذر والتعامل بكل حذر، خاصة كبار السن والمرضى والأطفال. Donc الاحتياطات هذه الواجب اتخاذها على كل مواطن، يجب أن يأخذ هذه الاحتياطات ويأخذها بكل حزم وبكل مسؤولية، لأن الوضع ماهوش سهل ولازم نتفاداو هذا المرض هذا. والسبيل الوحيد اللي راهو أمامنا باش نتفاداو هذا المرض هذا هو الابتعاد وعدم نقل المرض وعدم التسبب في نقله. هذا الشيء لازم كل المواطنين يوعوا به، ونشوفوا بلي راه كاين وعي يعني على مستوى عالي الحمد لله، ولكن مازال ما لحقناش إلى النقطة اللي لازم نلحقوا لها، هي قمة الهرم في الوعي بأنه هذا المرض خطير ويجب التعامل معه بهذه الطريقة، وهي عدم التواصل نهائيا. Donc خدات الدولة هذه القرارات بحيث أنه أي نشاط راح يكون فيه تجمع يكون ممنوع، فيما عدا محلات التغذية، فيما عدا les besoins essentiels ولا المستلزمات الضرورية للمواطن فإنها لن تغلق. ولكن يجب كذلك على التجار اللي يبقاو فاتحين تاع التغذية والمساحات الكبرى، يعني les supermarchés et les hypermarchés، أنهم هما كذلك يتحلوا باليقظة ويوضعوا أمام المواطن كل الظروف اللي تساعدوا باش ما يتنقلوش هذا المرض. طبعا désinfection، يعني تطهير كل الأماكن، استعمال المواد الكيميائية، وضع تحت المواطنين، يعني نسميهم les serviettes هذوم قدامهم، ينظفوا المحلات نتاعهم بصفة مستمرة، ما نقولوش مرة في اليوم، نقولوا ثلاث مرات ولا أربع مرات في اليوم يجب تطهير الأماكن هذه، عند الدخول، عند المخرج. ماذا بينا les supérettes يكون فيه مدخل ويكون فيه مخرج، ما يكونوش مع بعض. المواطن يدخل من باب ويخرج من باب باش ما يوقعش احتكاك ما بين المواطنين وما بين يوعيوا الناس. رانا على كل حال ساعدنا في هذا الأمر، وكنا وزعنا les affiches على المحلات باش يوعيوا. ماذا بينا على المواطن الثاني كي يكون في وسط المحل يحافظ على المسافة ما بين الشخص والشخص، هكذا باش نقضيو نهائيا على تنقل هذا المرض من واحد لواحد. فيما يخص الارتفاع المفاجئ للأسعار الخضر والفواكه نهار أمس، ارتفع نظرا لقلة الطلب، لقلة العرض على مستوى سوق الجملة، وارتفعت الخضر والفواكه بشكل رهيب. كنا تدخلنا ليلة البارحة رفقة رجال الدرك، وهم مشكورين بارك الله فيهم على التدخل تاعهم على مستوى سوق الجملة، وين لاحظنا باللي الأسعار تقريبا ما نقولوش رجعت إلى انخفضت تماما، ولكن رجعت رجوع. والجزر اللي كانوا شاهدوا ارتفاع عالي جدا، أم رجعوا لسعرهم العادي بحول الله. Donc لا تخوف من هذه الناحية التموين. بالنسبة للسميد على مستوى الولاية عندنا semaillerie واحدة، يعني مطحنة واحدة اللي تخرج السميد، رانا كفلنا بها، وما هيش رايحة تتوقف على الإنتاج خلال نهاية عطلة الأسبوع، راح تبقى في الإنتاج، والكمية اللي راح تنتجها كاملة إن شاء الله سوف تسوق على مستوى السوق المحلي للولاية، وما يكونش فيه إشكال فيما يخص السميد. وما لازمش المواطن يتبع الشائعات نتاع أنه المادة هذه ما كانش وراهي رايحة، هذا الشائعات فقط لرفع الأسعار. Donc ماذا بينا المواطن ما يتبعش الشائعات هذه، والمادة السميد موجودة، وموجودة بالكمية اللي تكفي المواطنين خلال المدة اللي كتبها ربي. Donc ما فيها حتى كلام. ماذا بينا المواطن ما يتبعش الشائعات هذه ويروح يجري من وراها. عندنا الحمد لله بالنسبة للفرينة متوفرة، بالنسبة للحليب متوفر، بالنسبة للسكر متوفر، الزيت متوفر، كل شيء متوفر. بنفسي قمت ليلة يوم أمس بمعاينة كل المخازن الموجودة على مستوى الولاية، كل المواد متوفرة، ما فيهاش حاجة ناقصة. Donc ما كان لاه يعني المواطن يسمع للشائعات هذه ولا يتبع الشائعات هذه. الحمد لله يقدر يريح في داره. يحتاج السكر يهبط يروح يشري السكر ويولي، يحتاج الخضرة يهبط يروح يشري الخضرة ويولي، ما فيهاش إشكال. ما تتبعوش الشائعات فقط. والله المستعان، وربي إن شاء الله يبعد علينا البلاء. Wagi d imeslayen n Mass Ǧabi Qadda, d imḍebber amezwaru n tnemhalt n tejra wilaya n Tizi Uzzu, ula d netta akka twalam ixdem la bavette imi yesɛa ciṭuḥ ubeḥri. Mazal ad nuɣal di ttiɛad isallen i d-iteddun di radyu n Tizi Uzzu, ad wen-d-nawi akk di ttfaṣil i ilaqen. Voilà, ihi, tanemmirt, tanemmirt, newwi-d, nesɛedda-t-id di la page Facebook n radyu n Tizi Uzzu, ma tebɣam ad tkecmem ɣur-s, facebook.com/radiotizifm/. Voilà, ma tebɣam ad tkecmem la page, ttaken-d aṭas isallen i d-ttaken wid ixeddmen akkit, ineɣmasen n radyu n Tizi Uzzu, ttbujin aṭas depuis un certain temps, ttawin-d même s les vidéos sur Facebook. Dommage, ur sɛan ara, jusqu'à présent, ur neẓra ara ayen ur ttexdimen ara une chaîne YouTube, balak c'est meilleur. Donc, xeddmen-d les vidéos akk anda xeddmen leqdic-nsen, wwin-d, donc, di ṣṣbeḥit-agi wwin-d ayen akka i d-yenna Mass Ɛǧabi Kada, donc directeur du commerce n la wilaya n Tizi Uzzu. Ad smektiɣ, yenna-d belli ddewla tdisidi-d bac ad temneɛ akk imekwan anda i d-ttemlilen yimdanen, u d ayen izemren ad d-yawi aṭṭan, akka am les cafés, les restaurants, donc, mebla ccek tameddit akka ad bdun deg-s, parce que jusqu'à présent, dewreɣ di temdint n Tizi Uzzu, ufiɣ-d fetḥen les cafés, fetḥen les restaurants, fetḥen les marchés, Donc, voilà. Yenna-d iswi n wayakini, l'interdiction akini, yenna-d bac akkenni imdanen ur ttneqqinen ara aṭṭan n way gar-asen, wa t-id-yettak i wa, wa ad t-id-iseṭṭeɛ i wayeḍ. Donc, wakini bac ad yuqem, bac ad ḥebsen ur yettkemmil ara ayakini, ur yettruḥ ara waṭṭan akini, ur yettumɣur ara. Ma d ayen i d-yenna nniḍen, yenna-d ɣef la spéculation i d-yettilin ahat ayen yeɛnan lmakla, donc, yenna-d kullec yella, ur ilaq ara ad ttamnen yimdanen les rumeurs belli txuṣ sselɛa, yenna-d sselɛa ḍewwreɣ-d akk les magasins, mačči les magasins, les dépôts, les dépôts frigorifiques général, sselɛa, tella sselɛa, yella ssmid, yella kullec, yenna-d ur ilaq ara ad ttamnen ayen i d-qqaren les rumeurs. Donc, l'essentiel, ilaq ad ɛeddin, ma yeḥwaǧ yiwen kra, ad iṣubb ar tḥanut i t-iqerben, ad tt-id-yawi, u ad yuɣal s axxam-is, bac lehlak akini ur yettaẓ ara ar zdat. Donc, d wakini i t-id-newwi, tanemmirt i Radio n Tizi Uzzu, tzemrem ad tt-id-captim, bien sûr, deg winat, tzemrem ad tt-id-captim en bande FM, aṭas imekwan anda tzemrem même di Facebook ad terzum ɣur-s, numéro-nsen, ma tebɣam ad tessiwlem, 026 12 90 32, Radio n Tizi Uzzu. Donc, ttawin-d akka isallen ɣef wayen yeɛnan akini, aṭas leḥwayeǧ i d-ttawin, la page Facebook-nsen elle est riche, aṭas n tedwilin i yettilin, voilà, akka am diɣen tella yiwet n tedwilt, waḥed n tlata swayeɛ akini tɛedda, tewwi-d ɣef waṭṭan-agi coronavirus, anda Akli Belǧudi yesteqsa amejjay, docteur Ayt Ɛli Belqasem, n temhalt n la direction n la santé, yesteqsa-t, yewwi-d akkit ɣef wayakini, donc, tzemrem ad truḥem ad twalim ayakini. Iḍelli, tewwi-d dɣa Radio n Tizi Uzzu, tenna-d lwali n Tizi Uzzu, Meḥmud Ǧameɛ, yerza ɣer l'université Mulud Mɛemmri n Tizi Uzzu, anda iḥḍer-d des essais, les premiers essais de la mise en place d'un équipement permettant le dépistage du coronavirus Covid-19 à la faculté de médecine de Tizi Ouzou. Donc, voilà, yerza ar dinna, iwala-d l'équipement akini amek ara t-xedmen bac ad qelben, surtout wid ixeddmen la chimie, wid, les pharmaciens, d nutni i teɛna temsalt akini. Donc, voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi. Asawaḍ ɣur-wen, mazal-aɣ kra n ddqayeq ma tebɣam ad d-tessiwlem. Donc, le Viber, atan nɛawed nfetḥ-it, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini srid seg Tizi Uzzu, ma tebɣam ad d-tawim ɣef wayakini merra i d-newwi ɣef waṭṭan akini. Bɣiɣ ama d lebɣi, ama d lebɣi, bɣiɣ ama d lebɣi. Ulac le pléonasme deg winnat i teqbaylit. D Maǧid i ɣ-d-issawalen di Fransa, di Lpari normalement. Lɛeslama-k a Maǧid. Azul a Dda Muḥend, azul imsefliden, oui, oui, c'est vrai, Maǧid si Paris 16e, oui. Voilà. Ça va, Dda Muḥend? Ça va, i kečči, ça va? Aql-aɣ a Dda Muḥend, comment tettwaliḍ ciṭuḥ, ciṭuḥ, acu ad txedmeḍ? Nuɣal ccɣel meḥbas, mais obligé akka ad d-iniɣ lweqt, donc obligé. D ṣṣeḥ, acu ad txedmeḍ? Ah oui, obligé, d tagi d taswiɛt i d-yennan akka. Exactement, atan yernu ass-agi, ay d-tefka deux informations ṣeḥḥant, ad d-confirmer. Donc, ce qui concerne les amendes dagi, en 24 heures, llant exactement 4095 amendes. 4095, hein? Bah, bah, bah. Amendes, voilà, en l'espace de 24 heures, donc, c'est des amendes à 135 euros, mais dans certains cas, on va 375 euros. Voilà, hein. Après, Après aussi, donc, le gouvernement français, donc, il a proposé, c'est-à-dire une loi pour l'état d'urgence sanitaire. Donc, ass-agi, jeudi akked uzekka, donc, ad tesqerdec temsalt-agi, ad votin fell-as le Sénat akked l'Assemblée générale. D acu-tt la loi-agi-nni, ɛiwed-as-id kan? C'est une loi, un état d'urgence sanitaire. Oui, oui, l'état d'urgence sanitaire. Oui, oui. Exactement. Donc, voilà, donc, ils vont passer, c'est-à-dire à l'étape nniḍen. Oui. Umbeɛd, d acu ara d-yawi l'état d'urgence sanitaire, ur d-détaillin ara d acu? Non, non, xaṭi, au départ, kan, ça veut dire, il a proposé le gouvernement bac ad texdem l'état d'urgence sanitaire, mais ad tt-votin qbel, xaṭer ilaq ad votin qbel le Sénat akked l'Assemblée générale. Donc, ass-agi, lexmis akked lǧemɛa, ad tt-sqerdcen. Donc, ad hedren, après, ad d-inin après d acu-tent, amek i tt-appliquin, acḥal i votin, kullec. Voilà, donc, ur d-fkan ara des précisions exactement. Nnan kan ad texdem, proposer ad yexdem un état d'urgence sanitaire, donc, qui doit examiner ass-agi akked uzekka, le Sénat akked l'Assemblée générale. Absolument. Donc après, voilà, évidemment, donc après, s ujdid, ça c'est sûr. Absolument. I d acu nniḍen? Après, Dda Muḥ, hein? D acu nniḍen i d amaynut dinna? Qu'est-ce qu'il y a de nouveau nniḍen? Non, d ayagi ẓriɣ taswiɛt-agi, Dda Muḥend, nekkini, parce que comme nekkini, ça veut dire, l'information, ma d ur tt-confirmiɣ ara, ur zmireɣ ara, xaṭer akk d-itteffɣen akka, mais ur zmireɣ ad d-nniɣ lḥaǧa, ça veut dire, ur sriɣ ara 100%. Donc, tigi dagi yettqaren nekkini, tt-id-confirmiɣ, yernu nekkini ttawiɣ-tent-id le ministère de l'Intérieur. Donc, mačči les réseaux sociaux neɣ acu, parce que Dda Muḥend, amek i wen-d-nniɣ, ma yenna les réseaux sociaux-agi, amdan xas ur ten-yettamen ara, parce que siwa lekdeb wayeḍ akka kan. Jamais d-inin akk ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Voilà, donc, ma yili yiwen iconfirmi lḥaǧa-nni, donc, akken i tt-id-nniɣ, iconfirmi-tt-id le ministère de l'Intérieur. Donc, c'est confirmé, mais après, wigi nniḍen ẓriɣ dagi xilla les chaînes i yellan, donc, wi hedder akka, wi yettuqam akka, donc, je peux pas d-iniɣ une information qui, ça, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Non, ini-yi-d kan, le bilan dinna i Fransa, ar wanda yewweḍ? Le bilan, a Dda Muḥend, ça d ay-d-fkiɣ le bilan n yiḍelli, donc après, si ar tameddit-agi daɣen, xaṭer chaque soir, ihedder-d le directeur général de la santé, yettak-d le bilan. Donc, ad nɛawed kan deg yiḍelli, llan 9134 cas, et 331 cas dans un état grave, 264 décès. 10% en moins de 65 ans. Acḥal les décès? 264. Ah oui, c'est beaucoup, hein. Après, bon, d'ici dernière tameddit daɣen, xaṭer dagi, à partir de 19 heures, akken i d-ihedder le directeur général de la santé, donc, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ tura. Oui, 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 maɛlic, nniɣ-ak-in kan, nniɣ-ak-in, c'est à titre d'information kan, bɣiɣ ad nwali ma yella kra d ajdid. Voilà. Tameddit daɣen, ad aɣ-d-confirmer daɣen, est-ce que tuli neɣ ur tuli ara. Mais taswiɛt-agi, d tagi i d-nniɣ, donc, taswiɛt-agi, d ayagi ẓriɣ. Ma i tmurt, a Dda Muḥend, i d-ihder Rebbi lmumnin, c'est vrai, akken xeddmen les commerçants, la d-nniɣ ma d lḥeqq fell-asen, yani, franchement, c'est, mačči akka xeddmen, ilaq quand même ad tili ciṭuḥ leḥnana, ad tili ciṭuḥ l'union, ilaq ad ttemsefhamen, ad myaqalen akk d atmaten. I umi ukaḍen lecɣal-agi dagi, asalayen, ssuma ad zzenzen akken i sen-yehwa, donc non, ila ma lḥeqq fell-asen, franchement. Oui, oui, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est des choses ilaq ara nxedmen, après daɣen lɣaci daɣen, ilaq ad ḥadren a Dda Muḥend, mačči mi ay d-yiwen ɣer lqahwa. Ya xuya, nekkini, par exemple, ur tteffɣeɣ ad ttruḥuɣ ɣer lqahwa. Wala ttruḥu ara. Anef-as lqahwa ad teffeɣ weḥd-s, après yuɣal ad ireq weḥd-s. Absolument, d awal lɛali. D ṣṣeḥ. Akka, ça veut dire, c'est à nous de s'organiser. Ur nettraǧu ara ad aɣ-d-inin wiyaḍ nniḍen. Walan kan belli akk yeḍran akk, c'est un exemple dagi Fransa, ama d Iṭalyan et tout ça. Donc, lɣaci, d nutni i yevitin akk imukan-agi, am les jardins-agi, kul ass neqsen tikli, amek akka d-nniḍ lha, wala, abad, par exemple, at tmazirt, at tebḥirt, ad tqerrec akk dinna ciṭuḥ n teswiɛt. A sidi, wa tilifizyu, wa d ǧarnan, mais lɣaci ilaq i d-yewwi ad ivitin cayagi. Absolument, d ṣṣeḥ. Donc, c'est comme nezmer, ça veut dire, lmuckil-agi, bac ad ikkes yiwen, yani, mulac ay d-yenna, ḥeqq Rebbi, c'est très délicat. Tuɛer ddeɛwa, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, tuɛer ddeɛwa. Muḥend. Voilà. Après, dagi, tura, tini mi d-hedreḍ, tenniḍ-d dinna les pharmacies se font avec la, dagi, Dda Muḥend, xaṭi, dagi, kecmen setta, setta. Donc, ad kecmen six personnes, ad qqimen wiyaḍ di berra. Après, les six personnes yellan daxel, donc, il y a une distance à respecter, 1 mètre. Donc, xedmen akka di lqaɛa, que chacun ad iqqim iṭ-ines. Donc, mi d-7 i 6, yernu nutni, parce que dagi les pharmacies xedmen tikmamin. C'est-à-dire, nutni protégé iman-nsen. Donc, ad 6, fukken 6, kecmen 6 nniḍen, si ur tteffɣen ṭṭabla berra, ur illi. Absolument. Oui, oui. Même magasin, c'est la même chose. Kecmen kra kra. Oui, d lɛali, c'est une bonne chose. Voilà, donc, inchallah, ad organiser tmurt-agi, inchallah, c'est un exemple. Ɣur-sen ad d-ifk Rebbi ayen yelhan, c'est tout. Dagi, a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik a Majid, merci beaucoup mi ɣ-d-tessawleḍ. Aya. Ula daɣen, ad d-nsawel ɛla mlawayet. Bien sûr, bien sûr, lɛeslama-k a Majid, tout le temps, mreḥba yes-k. Dina, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, et bon appétit, ar tameddit, inchallah. Tanemmirt, tanemmirt, merci beaucoup i Majid, voilà. Majid i ɣ-d-isawlen di Paris, Majid Alois, voilà, tanemmirt, di Paris i d-isawel. Dɣa ma yella wara d-isiwlen, ma ulac ad neḥbes srid akkin, ad d-nuɣal ǧwayet n ssaɛtin, ad d-nuɣal ǧwayet ssaɛtin, anda ad d-nawit dima ɣef ssaɛtin, ɣef 3, ad nwali en fonction lḥala, l'évolution diɣen, en fonction de l'information. Ma yella kra n wejdid, ad d-nuɣal, ad d-nawi fell-as. Voilà, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, neḥbes kan dakini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin, les directs nniḍen, ar tufat, voilà. Thank you.